Jyoti. Hemprek Jyoti. Number number go back. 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 Asong pen pini dak armu kejeng mate dak mass isi procession kedeng nangkok athe ke lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon Tuliram Ronghang kehai Karbi Anglong arat aphan kachongthui hetan kachongthui ke lahelo. Alanglitum Guwahati High Court along kachechakdun Sixth Schedule along paragraph 2 sub paragraph 7 joike alam pen pulo pulotangte voter list, Karbi Anglong Autonomous Council a voter list kopusonsi kaselamji ma pu laso aron pinchongpo pu 2017 aningkan chechakdunlo. Seta pini arni anta ningkan 78 dam-etlo, ta pini arni anta aron abang ke theklongledetlo. Alangli CEM kikhi lok, CEM kikhi lok ningkan 13 lo seta aron ke pinchongchepinlo, laso kapinchongji ajakong do puvoiphit seta. Si non dak abang ke Karbi Anglong Autonomous Council a voter list along ke keche kebi amen kedo-ihet, kibui-het athe ke lahelo. CEM Tuliram Ronghang aron selam thekthedet, haihedet, lahelo. Lapen adunthu abang ke Autonomous State mate Hemprek aphuthak ke Karbi Anglong arat do-an ta ar-i hurlo. Anarni pen ke BJP atum ta kroibon pusi ongdung atum ke kroilo. Seta kalidetlo. Seta kalidetlo. Kopilo nangkemanthu abang ke, non abang ke BJP atum Autonomous State abang ke kroikre, hijimpik pu angthek abang ke rat athengno chepaklangdak. Koson chepaklang ke, Doctor Numal Momin, BJP MLA ta ningje-etlo, Autonomous State ke kehanglo pulotangte lake loss mate iphi kachiruilo. Laso alam jongsi BJP atum kroikre pusonte Numal Momin aphan BJP pen hekplot noi. Laphan action en noi, en-e ke. Karbi Anglong kevang ahut tame ningje-etlo. Karbi Anglong arat aphan ke kipiji aphan ke thangta avelo, ikthailo. Kopima arideng kedo-an kipi thailo, thangta avelo. Lapen Karbi Anglong aphan ke non ke Autonomous State lo, Super State pi-etlo ke pusi pu. Konat a Super State lo non? Lapu-an alampar ilitum aphan nangthak apot BJP lapu-an Hemprek kehijim apot pini labangso achatai pensi go back, go back pusi Numal Momin pen BJP aphan pini hanglo. Lapen adunthu abang ke Tuliram Ronghang kehai alangli methang thurphlut pen Karbi Anglong arlo kedo akeche kebi aso atum aphan longle miyadi patta si piji, lease kali, miyadi patta mate patta akangthim si piji pu alangli ningjedetlo. Karbi Anglong arat aphan phere pin pen, therak re pin pen, chikilik le pin pensi non ke rat athengno ta nangningjedetlo. Pulote lason an kaningje hai ke ilitum rat ke langphrong nangpo ma, chesongsedet nangpo ma, longle putong kehang nangpo ma? Rat atum le laso alam nangvoi-iknon. Lasi laso alam ke itum ning jangjevek nangji, ining pungvek nangji. Lasi laso ning jangje ning kipung alam ke labangso a-rally along pensi rat atum ke chepaklanglo lapen dak nangkelidunde lang atum an sitame methang methang adim pen Numal Momin, Himanta Biswa Sarma, Dilip Saikia lapen ilitum a-CEM Tuliram Ronghang kehai akumlin mate laso amephi ke itum kaibom nangji lake. Athe pini ke rat ahutur si alangtum chemandetlo, lahelo. Pini athe pi labangso kachesong ke.